Sing yang mengen, sing yang kuala. Mudah-mudahan benar ucapannya, saudara. Happy Chinese New Year. Sangti Cufu. God bless all of us. Terima kasih untuk persembahan pujian dari Caleb. Thank you for the song that our senior member that already gave it to us earlier on. Satu pujian yang terus mengingatkan kepada kita, saudara ya. It's a song that always reminding us. You infant I, Chung Tian alive. That you always love us in every single situation. Bahwa ada kasih dari surga yang melimpah, yang menuntun membimbing hidup kita. There is a love that from the heaven that always guide us in our life. Dan saya bersyukur, saudara, dan kita bersyukur hari ini kita melihat, saudaraku, wah, ini rupanya orang tua kita ini pinter-pinter nyanyi, saudara ya. And we realize that our senior member is very good in singing. Bahkan ini solois-solois yang nanti masuk dari Got Talent nanti, saudara ya. So we have a soloist in our singer that will be able to get into the talent show. Pak Aan itu biasanya jago karaoke di rumah, tapi sekarang jago juga di sini begitu ya. Our uncle Aan is very good in karaoke and he's also very good as a church singer. Dan biarlah seperti yang tadi bagiannya Pak Aan itu bicara tentang apa tuh? Kiranya kasih itu berkobar di dalam hatiku dan biarlah itu juga nyata di dalam kehidupan Pak Aan. So the part that he is singing that may the love actually fire in your heart so it become real in everyone's heart. Nah, Bapak yang terkasih, minggu-minggu ini, saudaraku, tanpa kita sadari kita memasuki masa raya Prapaskah. So without we realizing it, we are actually entering the Easter time. Dan hari Rabu sebetulnya kita mengawali dari seluruhan masa raya Prapaskah itulah dengan Ash Wednesday atau Rabu Abu. So in Wednesday we're going to enter into the Ash Wednesday. Itu menyadarkan setiap kita bahwa kita ini orang yang begitu fana, orang yang sementara. So it's remind us that we are actually someone that is not eternal, that is really to go easily. Kita ini orang-orang yang begitu rapuh di dalam perjalanan hidup kita. Our life is actually really fragile in our journey. Sehingga kesadaran itu kita bangun di dalam masa Prapaskah ini. So this awareness that we actually remind us in the Ash Day. Dan sehingga kita pada akhirnya menyadari kita sungguh-sungguh perlu dan butuh Tuhan. And it's also make a awareness in our life that we are really need God. Nah, dalam masa Prapaskah itu yang disebut juga 7 minggu sengsara, saudaraku. So it's talk about the 7 weeks before the Easter time. Dan kita akan belajar daripada khotbah Tuhan Yesus di atas bukit. So we're going to look at the sermon of Jesus Christ on the hill. Dengan ucapan yang paling terkenal yang dinamakan dengan ucapan berbahagia. So talk about the happiness. Next slide. Mati ya itunya. Oke. Nah, yang terkasih, hari ini kita akan berbicara atau belajar tentang ucapan pertama dari Tuhan Yesus. So we're going to look at the topic about what Jesus said. Dalam seri ucapan berbahagia ini. About be happy. Mari kita membaca Matius pasal 5 ayat yang ketiga. Let's us look at book of Matthew chapter 5 verse 3. Nah, saudaraku, mari kita baca sama-sama Matius pasal 5 ayat yang ketiga. Let's read it together, Matthew 5 verse 3. Sudah ketemu, saudaraku? And we already got it? Sorry, bisa minta tolong, rupanya tadi kelupaan. Matius pasal 5 ayat 3, sudah dapatkan? Yuk, kalau sudah ada kita baca sama-sama bagian ini, saudara ya. Let's read it together, Matthew 5 verse 3. Ya, 1, 2, 3. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, karena merekalah yang empunya kerajaan surga.
Matthew 5, verse 3. Blessed are the poor in spirit, for there is the kingdom of heavens. Oke, kita ulangi sekali lagi ya. 1, 2, 3. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, karena merekalah yang empunya kerajaan surga. Let's repeat that again. Matthew 5, chapter 3. Matthew 5, verse 3. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Saudara, biasanya saudara ketika bicara dalam kaidah bahasa Indonesia, kata lah itu menunjukkan sebuah kata kerja yang bersifat perintah. When in the meaning of Indonesian language, the word of lie is actually a verb word. Misalnya kalau saya suruh saudara pergi, pergilah berarti itu kalimat suruhan, kalimat perintah. So in Indonesian word we're saying go lah, meaning that I ask you to go. Kalau misalnya dengarlah artinya itu perintah untuk mendengarkan. So when I say to listen, dengarlah, so meaning that you need to listen. Tapi saudara ketika kita menjumpai kata berbahagialah ini, but when you found the word of be happy, saudara ini bukan kalimat perintah, saudara. This is not a word of asking, a verb. Karena sebenarnya di dalam struktur daripada bahasa Yunani, saudara, tidak ditemukan kata kerja di situ, saudara. Because in the Greek word there is no verb word. Jadi ini adalah sebuah kalimat seruan begitu. So it's actually exclamation type of word. Apa itu kalimat seruan, saudara? What is called the exclamation word meaning? Kalimat seruan itu seperti kalimat proklamasi begitu. It's a word of proclamation. Aku senang sekali begitu ya. Saying that I really Aku happy. beruntung sekali begitu. I'm very lucky. Nah, maka kalimat ini bukan bicara tentang harapan yang akan terjadi. It's not talk about the word that about the hope that things that going to happen. Bukan juga tentang sebuah nubuatan akan keadaan yang akan datang. It's not because of the prediction of the future of the things going to happen. Yang tentunya ketika bicara berbahagia itu nubuatan tentang hal yang sangat menghibur hati kita. So it's not about the prediction of the future that going to make us happy. Tapi kalimat ini adalah kalimat yang sungguh-sungguh sudah terjadi. But it actually the word be happy meaning that something is actually already happened. Menjadi sebuah ucapan selamat tentang apa yang terjadi. It's about the greeting about something that already happened. Dan dalam bahasa aslinya, bahasa Yunani itu sudah dipakai kata makarios. And it's in the Greek word is called makarios. Dan kata ini, saudaraku, biasanya itu dipakai untuk menggambarkan keadaan para dewa-dewa Yunani. So this word, makarios word is used for the divine person during the Greece time. Jadi itulah situasi, kondisi para dewa-dewa di tempat ketinggian sana menurut pemahaman orang Yunani. It's about the divine being according to the Greek legend. Tentunya saudaraku kondisi yang penuh dengan kebahagiaan, penuh kesempurnaan. It's about the condition that full of the perfectness and joyfulness. Jadi maka ketika berbicara tentang berbahagialah, itu adalah sebuah kebahagiaan yang hakiki. So when talk about the be happy, is talk about something that is everlasting. Satu kebahagiaan ilahi yang tidak dipengaruhi oleh situasi dan kondisi apapun. Being happy is not being influenced by any condition or situation. Sebuah kebahagiaan yang tidak akan pernah dirampas oleh apapun juga. And it's not going to be taken away from anything else. Sebuah kebahagiaan yang melampaui situasi dan kondisi hidup itu. Being happy is something, a condition that is beyond every single situation. Maka dalam terjemahan beberapa terjemahan Alkitab seperti NIV, King James Version dia pakai blessed. So in the NIV, Diberkatilah. in NIV and the King James Version is called be blessed.
Oleh sebab itu, Bapak yang terkasih, berbahagialah atau diberkatilah di sini menunjuk pada sebuah kebahagiaan, sebuah keadaan yang diberkati di dalam pandangan Tuhan. So meaning be blessed or be happy is something that is being blessed in the eyes of God. Jadi dalam pandangan Tuhan, orang-orang seperti yang digambarkan dalam Matius pasal 5 ayat 3 sampai 12 yang kita akan pelajari bersama-sama adalah orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang diberkati oleh Tuhan. So when we talk about the happiness or being blessed, when we're going to look at from Matthew chapter 5 verse 3 to 12. Nah, bisa saja memang saudaraku dalam pandangan Tuhan ini tidak sesuai dengan pandangan manusia. The way God see things might not be the same as the way that we see things. Artinya begini saudara, bisa saja saudara orang itu miskin, orang itu susah, orang itu menderita, orang itu lemah, tapi dalam pandangan Tuhan itu orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang diberkati. In the eyes of God, that person can be poor, can be full of sickness, is weak, but in the eyes of God, that type of person is being blessed by God. Saudaraku, sebaliknya bisa saja saudara, ada orang yang begitu kaya, punya posisi yang tinggi, punya jabatan, sukses, dan sebagainya. Tetapi di dalam pandangan Tuhan sebetulnya mereka ini adalah orang-orang yang tercela, orang yang terkutuk, orang yang miskin begitu. On the other hand, someone can be rich, can be very successful in their career, but in the eyes of God, someone is actually being cursed by God. Oleh itu Lukas pasal 6 ayat 24 sampai 26 berkata seperti ini. So in the Luke chapter 26 say this. Tetapi celakalah kamu, hai kamu yang kaya, karena dalam kekayaanmu kamu telah memperoleh penghiburanmu. Celakalah kamu yang sekarang ini kenyang, karena kamu akan lapar. Celakalah kamu yang sekarang ini tertawa, karena kamu akan berduka cita dan menangis. Celakalah kamu jika semua orang memuji kamu, karena secara demikian juga nenek moyang mereka telah memperlakukan nabi-nabi palsu. So in the Luke chapter 16 it say that, woe to you who are rich, for you already receive your comfort. Woe to you who are well fed now, for you will go hungry. And woe to you who are laughed now, for you will mourn and weep. Woe to you who speak well of you, for this is how their successor treated the false prophet. Jadi saudara bicara tentang berbahagia dalam konteks ucapan bahagia Tuhan Yesus. So in talk about happiness in the eyes of Jesus Christ, Kita harus mengertinya dalam pandangan Tuhan itu seperti apa. we have to understand what is the meaning of God saying. Kalau kita melihat cerita tentang Lazarus dan orang kaya. So when we look at the Lazarus, the rich guy and the Lazarus himself, Yang mana dari mereka yang berbahagia diberkati menurut pandangan dunia ini. who is the one who being blessed in the sight of our world? Dalam pandangan dunia, pandangan manusia, siapa-siapa kira-kira yang sukses, yang diberkati? Who do you think in the eyes of the human Ya, pastilah that is orang being kaya, bro. blessed? Definitely the rich guy. Karena mereka aduh sukses, enak, nyaman gitu ya, punya segalanya begitu. Because the rich guy got everything and he live in comfort. Tetapi yang mana yang berbahagia But menurut pandangan Tuhan? But who is the person who are happy in the eyes of God? Jelas dalam kisah Lukas pasal 16 ini, saudaraku, jelas Lazarus. Then definitely in the eyes of God, Karena Lazarus is happy. karena dalam person. kisah itu akhirnya Lazarus mengalami kebahagiaan kekal di surga, sementara orang kaya itu mengalami penderitaan di neraka. Because eventually when they die, Lazarus actually go to heaven and enjoy his life, whereas the rich man it actually went to hell and is full of suffering. Saudara, namun tidak berarti bahwa semua orang yang miskin, orang yang gagal, orang menderita pasti berbahagia, diberkati dalam pandangan Tuhan. It doesn't mean that someone who are poor, who are weak, is always being blessed by God. Ada orang yang miskin, orang yang gagal, orang yang menderita dan sebagainya, tapi sekaligus
Mereka orang-orang yang terkutuk, orang yang terhukum di pandangan Tuhan, saudara. There is people who are poor, who are weak, who are full of sickness. They are also people. Those are people also being cursed by God. Demikian juga, so tidak berarti bahwa setiap orang kaya, orang sukses, punya kedudukan tinggi, itu pasti celaka, terkutuk dalam pandangan Tuhan. Doesn't mean that people who are rich, who are successful in their career, is actually being cursed by God. Karena bisa saja ada seorang kaya, sukses, berkedudukan tinggi, adalah orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang diberkati dalam pandangan Tuhan. There is possibility people who are rich and very successful are people being blessed by God. Dalam Alkitab juga banyak contoh itu, saudara. And we have a lot of example in the Bible. Ada Abraham yang diberkati oleh Tuhan dan kaya dia. We have Abraham who are being blessed by God and he's very rich. Ada Daud yang diberkati Tuhan, dia punya posisi, punya segala-galanya, saudara. We have David who are very blessed by God, who are very successful. Maka saudara, ketika kita belajar tentang ucapan berbahagia atau diberkati ini, kita harus mengerti satu konsep ini. So we have to understand this concept when we talk about happiness and being blessed, it's very important. Nah, nanti sepanjang minggu-minggu depan kita akan belajar tentang berbahagialah, kita harus mengertinya di dalam konsep seperti ini. And we have to understand in the next few weeks we will discuss about being happy, being blessed. And then we have to understand this Dan hari ini concept. kita bicara tentang berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. Today we're going to talk about someone who are poor in the sight of God. So dalam bahasa Yunani itu paling tidak ada 2 kata yang diterjemahkan sebagai miskin. In the Greek word, there is 2 words that describing being poor. Yang pertama itu penes atau penikros begitu. We talk about penis or pentecost. Ini adalah orang miskin juga, We are talking about this is someone who are poor, tapi masih mempunyai sesuatu untuk hidup. but that person have something that he can offer in life. Artinya ada sesuatu yang untuk dimakan untuk dia hidup begitu. So meaning that something he can work on so he be able to feed himself. Ya dia mungkin hanya makan tahu tempe begitu saudara ya. Probably he's having tofu and tempeh, Tapi cukup untuk makan sehari-hari. but he is enough for his food on the daily basis. Itu digambarkan sebagai seorang yang hidup hari demi hari gitu ya. Dia bekerja, dapat upah, terus beli makan. Nah seperti itu saudara ya. That type of person is be able to feed himself on daily basis. Ini- He work, got a salary, and be able to buy food out of it. Nah ini kata penes itu menggambarkan itu. Saudara. Panos is describing about this type of person. Dia tidak bisa beli makanan yang mewah begitu saudara ya. He can't buy a luxury food, Tapi yang penting pokoknya ada untuk makan. but he definitely be able to feed Dia nggak himself. bisa hidup lebih dari itu. Saudara. He can't actually gain more than what he earned, Pokoknya ada untuk makan. but he be able to feed himself. Kalau kemarin kita makan, 10 rasa begitu ya. Yesterday, when we celebrate Chinese New Year, we eat probably have 10 different dishes. Kita makan banyak begitu ya. We eat a lot. Tapi orang ini ya pokoknya yang penting bisa makan begitu. But this type of Tapi nggak bisa person, beli apa-apa yang lain. he can feed himself, but he can't buy Nah anything ini else. disebut penes atau penikros. We spoke about this person called Panos. Yang kedua adalah petokos. Saudara. Second type of person is Tokos. Petokos ini adalah orang-orang yang betul-betul miskin dan tidak punya apa-apa. This type of person is really poor and he doesn't have anything. Kondisi situasinya juga tidak memungkinkan dia untuk mendapatkan sesuatu. His physical condition unable him to get anything. Nah, saudaraku, ingat kisah tentang Lazarus ini dan orang kaya. Remember about the story of Lazarus and the wealthy man. Dan kata pengemis, saudaraku, dalam Lukas ini, dalam kisah Lukas ini, Talk about the beggar in this in the Luke chapter, yang diperuntukkan kepada Lazarus, begitu ya. who actually describing the Lazarus.
Nah, itu pakai istilah petokos ini. So we use the tokos word. Kalau kita melihat Lukas pasal 16, Lazarus digambarkan badannya itu penuh dengan borok. Saudara. So when you look at Luke chapter 16, it say that Lazarus' body full of sore. Kemudian dia berbaring dekat pintu rumah orang kaya. He lay down next to the house of the rich man. Dia hanya menantikan, saudaraku, sesuatu yang jatuh dari meja orang kaya tersebut. Saudara. He is actually waiting something that fell over from the table of the rich man. Dan kemudian anjing-anjing menjilat borok-boroknya begitu ya. And the dog actually licking his sore. Nah, orang-orang petokos itu tidak hanya tidak punya rumah, Tokos person, not only he doesn't have his own house, tapi dia tidak punya uang untuk membeli makanan atau bahkan obat, bahkan perban begitu ya, untuk mengobati dan membalut luka-lukanya. he didn't have money at all for his food and for the medical things. Jadi petokos ini menunjukkan satu tingkat kemiskinan yang sangat-sangat miskin, lebih rendah daripada penes atau penikros itu. Tokos is actually showing how poor is the person is more poorer than the penis word. Kalau penes tadi dia masih bisa berusaha untuk mendapatkan makanan itu hari demi hari. When described as a penis, someone still be able to work in order to feed himself. Tapi petokos adalah orang yang begitu miskin sehingga ia hanya mendapatkan penghidupannya melalui mengemis. So tokos is someone who are really poor, that the only thing to be able to feed himself is through begging. Penes itu orang yang tidak mempunyai apapun secara berlebihan, termasuk juga kekuatannya, kesehatannya. Penis is someone who doesn't have anything that is over the top. He's only a standard person and he doesn't have a healthy body but still be able to work. Tetapi saudaraku, orang petokos ini sama sekali tidak mempunyai apapun. But tokos is someone who definitely doesn't have anything, even his health. Kondisi tubuhnya pun tidak memungkinkan untuk bekerja. His health prevent him from working. Kondisi hidupnya tidak memungkinkan untuk dia berusaha. His situation of his physical being not able for him to do business. Bagaimana seorang yang Lazarus yang penuhi dengan borok mau lamar kerja selalu di tempat kerja gitu. How can Lazarus, someone who his body full of sore, be able to apply for work? Kita aja kalau lihat orang, waduh penuh borok begitu jauh-jauh ada menghindar lah begitu. Even us, when we someone who are full of sore in their body, we actually stay away from that person. Ada orang seperti itu ketok-ketok pintu rumah saudara mau cari kerja, nah pergi. If someone knock on your door, if their physical being is actually full of sore, you probably will ask them to go Jadi away. orang yang sangat miskin dan kondisinya pun tidak memungkinkan untuk bekerja dan berusaha. So tokos is someone who are really, really poor and his physical being not prevent him to work. Maka satu-satunya jalan itulah mengemis. So the only things to do is to beg. Maka Lazarus tadi disebut pengemis, disebut petokos. That's why tokos meaning a beggar. Karena dia hanya membutuhkan. Dia hanya betul-betul mengharapkan belas kasihan. He's begging for people mercy to give him a food. Dan kata miskin inilah petokos yang dimaksudkan ketika Tuhan Yesus berbicara. Berbahagialah orang yang miskin. Berbahagialah orang yang petokos ini. In the Jesus side, the word of poor is the word of tokos, meaning that someone who are really doesn't have any hope and who are really poor. Orang yang tidak punya apa-apa dan tidak punya potensi, kekuatan apa-apa yang memungkinkan untuk dia mendapatkan sesuatu. Someone who are really poor, he doesn't have ability to do anything. Orang yang hanya membutuhkan belas kasihan Allah. Someone who are depending on the mercy of God. Saudara, kata di hadapan Allah, In the word of in front of God, sebenarnya terjemahan yang lebih tepat itu di dalam roh. it's actually the
the real meaning is in the spirit. Poor in the spirit. So it's meaning that someone who are poor in the spirit. Jadi jelas yang dimaksud dengan miskin dalam Matius pasal 5 ayat 3 itu bukan miskin dalam hal jasmani atau uang begitu. So when talk about poor, it's not talk about physical pain in the term of money. Tapi keadaan kondisi ini untuk bisa untuk menggambarkan hal-hal yang bersifat rohani. But this word to describe something that is in the spirit. Kita tidak tahu saudaraku, hal yang miskin secara rohani, miskin dalam roh itu seperti apa. We also know what is meaning that poor in the spirit. Maka digambarkan sebagai orang yang miskin yang tidak punya apa yang petokos tadi. So it's being illustrated by someone who doesn't have anything, which is like tokos. Nah, contoh adalah dalam bagian ini ketika kita mengerti saudaraku makna ini, saudaraku, maka kita melihat 3 golongan manusia saudara berdasarkan apa yang dikatakan Tuhan Yesus begitu. We have 3 type of human being that was being described by Jesus Christ. Yang pertama berarti ada orang yang merasa dirinya kaya di dalam roh. The first one is someone who think they are rich in the spirit. Artinya merasa diri benar, merasa diri baik, merasa diri suci dan sebagainya. Someone that felt themselves as a holy person, a good person. Nah, seperti orang Farisi dalam perempuan Yesus tentang 2 orang yang berdoa di bait Allah. It's like a Pharisee and that is praying in the synagogue. Dalam Lukas pasal 18 dikatakan, waduh itu orang Farisi betul-betul dia menyombongkan diri kepada di hadapan Tuhan. In the Luke chapter 18, it saw that how Pharisees pride themselves in the eyes of God. Dia berkata, Tuhan, aku bersyukur kepadamu karena aku tidak seperti dia. Begitu. So the Pharisee said, prayer is saying, God, I thank you that I'm not like that person. Aku bukan orang jahat. I'm not an evil person. Aku bukan orang yang berbuat lalim. I'm not someone who are very cruel. Tidak seperti pemungut cukai itu. It's not like a tax collector. Aku berpuasa 2 minggu, sekali 2 minggu gitu ya. Seminggu 2 kali. I fasting twice a week. Aku kasih perpuluhan gitu ya. I gave my 10 of my Sehingga earnings. itu menjadi kebanggaannya yang diucapkan di hadapan Tuhan. Ya. So it's become a boast in the eyes of God. Nah, orang ini bukan saja merendahkan orang lain yang ia anggap berdosa, tapi ia juga memamerkan itu kebaikannya, kesalehannya di hadapan Tuhan di dalam doa. Not only that person say look down on the other person, but also boast himself in front of Nah, ini God. orang-orang yang merasa dirinya kaya di dalam roh. This type of person, they feel that they are rich in the spirit. Saudara, mengapa jemaat Laodikia itu diperingatkan Tuhan dengan begitu keras dalam Wahyu pasal 3? So why in the congregation in the Lokia is being warned against the boasting? Nanti kita akan sama-sama pelajari dalam Bible study setiap minggu pertama. We're going to look at it more in detail in the Bible study that we're going to form. Mereka merasa kaya dalam segala sesuatu. They felt they are rich in every single sense. Tapi kalau kita baca Wahyu pasal 3:17 Tuhan kamu itu malang, bahkan katakan kamu itu buta dan telanjang. So God even say that you are pitiful, blind, poor, blind, and naked. Padahal orang-orang Laodikia menyebut dirinya kaya. The people of Laodicea think they are Dia really tidak rich. kekurangan apapun. They are not lacking of everything. Tapi Tuhan sebutkan orang Laodikia, orang yang miskin, buta, telanjang. But God told them they are actually people who are very wretched, pitiful, poor, blind, and naked. Maka Tuhan Yesus katakan dalam Matius pasal 5 ayat 3 itu, berbahagialah orang yang miskin di dalam roh. In the Matthew chapter 5 verse 3 say, blessed are the poor in spirit. Nah, tipe orang yang kedua adalah orang yang merasa diri berdosa tapi masih merasa dirinya itu mempunyai kebaikan.
So second type of person, someone who think they are a sinner, but that person still think that he actually a good person. Lah, inilah orang-orang yang dalam arti tadi, penes atau penikros tadi. So we describe this person as penis. Nah, ini golongan orang yang paling banyak, Saudara. We have a lot of this type of person. Mereka merasa diri sebagai orang yang memang berdosa, This type of person think that they are a sinner, tapi di waktu yang sama mereka juga merasa saya masih lumayan baik kok. so in the same time they think I'm quite good Karena saya masih pergi ke gereja, because I still go to church, beri persembahan, I still give my tithing, melayani Tuhan, I still serve God, tidak melakukan hal-hal yang jahat, yang maksiat dan sebagainya. I didn't commit a crime that is really bad. Mereka tidak merasa diri sebagai orang-orang yang dosanya itu begitu hitam, begitu pekat. They didn't think that their sin is really dark and evil. Karena mereka memahami dosa dalam pandangan manusia atau dirinya sendiri, saudara. Because they look at the sin in their own eyes. Bukan di dalam kacamata Allah melihat dosa itu seperti apa, saudara. They don't look at in the eyes of God what is the sin look like. So, manusia itu melihat dosa hanya terkait dengan masalah kriminalitas dan moralitas. As a human, we only look at sin as if we do criminal things. Kalau itu berkaitan dengan hukum, maka itu sesuatu yang kriminalitas dan dosa. If it's related to law, then it's something about criminal things. Karena harus menanggung hukuman atas apa yang dilakukan, maka itulah dosa. Because if we actually cross this law, then we go to the jail. That meaning that we are already committed. Kalau seseorang mencuri, crime. merampok, membunuh, begitu jelas ini berkaitan dengan kriminalitas dan itulah dosa. So someone who are a theft, robbery, and a killer, then we think this is a sin. Atau berkaitan dengan moralitas. Or it's about the morality. Ketika ketika masyarakat itu tidak setuju dengan apa yang dilakukan karena terkait moralitas. Nah, itulah dosa. So if the society thinks that it should not be done like this, then we committed a great sin about morality. Saya pernah berbicara dengan seorang bapak ketika saya pelayanan di Jakarta. So when Pastor Agus served in Jakarta, I spoke to a gentleman. Jelas-jelas dia selingkuh begitu. It's definitely he's an adulterer. Tapi dikatakan, kan saya nggak ngerugiin orang lain. So what he said to the Pastor Agus, I'm not disadvantaging anyone. Kan celaka, saudara. Can you guess this type of thinking? Orang bermain judi, Someone who are gambler, duit-duitku sendiri. this is my money. Saudaraku, itu hanya dalam kacamata moralitas. So this Itu is kan kata orang, kata saya enggak kok. so it's not about other people saying that it's bad, but according to my thinking, I'm not bad. Jadi dosa dalam pandangan manusia, dalam pandangan diri sendiri itu hanya terkait dengan kriminalitas dan moralitas. Sin, according to the human world, is related to the law. Kalau tidak, ya bukan dosa. So if it's not, then it's not a sin. Padahal Tuhan melihat dosa tidak hanya seperti itu. But God's eyes looking at the sin is not like that. Maka banyak orang melihat, ya kan yang penting saya tidak merugikan orang lain. A lot of people think that as long as I'm not disadvantaging other people, bukankah manusia juga melakukan kebaikan? isn't it? I'm also human, also do a lot of good things. Tapi saudaraku, Yesaya berkata seperti apa? But in the book of Isaiah say this. Yesaya 64 ayat 6 dikatakan, demikianlah kami sekalian seperti seorang najis dan segala kesalehan kami seperti kain kotor. In Isaiah chapter 64 verse 6 is saying that all of us have become like one who is unclean, and all our righteousness act are like filthy rags. Kain kotor itu, kalau kain kotor itu gombal itu, lap yang kita sudah pakai, betul-betul kucel, kumul, hitam, pekat begitu. Filthy rag is something that we already use again and again, and it's really dirty. We never wash it. Dan itu bicara tentang kesalehan.
And this is talk about the holiness. Artinya kebaikan kita, kesalehan kita, perbuatan baik kita dalam pandangan Tuhan itu seperti kain yang kotor itu, saudara. Our good deed, our good action in the eyes of God is like a filthy rag. Tapi kalau kita mengerti arti daripada kain kotor itu, saudara, But if we understood about the filthy rag, itu lebih dari itu, saudara. it's actually more than that. Karena Alkitab itu menggambarkannya sebagai, Because the Bible describe it as, mohon maaf, itulah kain pembalut wanita begitu. it's like actually a period pad. Kalau dulu kan kita nggak ada pembalut yang model zaman sekarang, sudah pakai kain begitu saja. In the old days, we don't have a period pad. We actually use a rag. Setelah pakai, waduh, saudara nggak usah bayangkan saudara seperti apa begitu. Saudara. After you use it, you have to wash it by hand. Tidak hanya kotor, tapi menjijikkan. Saudara. Not only filthy, but it's actually disgusting. Tapi itulah kesalehan kita, kebaikan kita di hadapan Tuhan. But this is what God see, our good deed, our good action in the eyes of God. Maka Tuhan berkata, berbahagialah orang yang miskin, orang petokos ini. So God say that happy is someone who are tokos. Dalam pandangan Allah, dia merasa diri memang tidak ada sesuatu yang layak dibanggakan. Dia hanya membutuhkan belas kasihan daripada Tuhan. In that person eyes, there is nothing he can boast about. There is nothing good on him in the sight of God. Seperti Paulus, saudaraku, dia banyak hal yang bisa dibanggakan. Paul, he have a lot of things he can boast about. Dia orang yang begitu hebat, punya segala-galanya. He's someone who are really very powerful. He have everything. Bahkan ayat terakhir dikatakan, aku tidak bercacat dalam mentaati hukum Taurat. And he can say that to himself that he is not someone who are clean for in every single law. Artinya secara moralitas, secara kriminalitas dia clear. So in the sense of criminal and then sinful thing, he are very clean. Tapi setelah ia bertobat, dia tumbuh dalam pengertian firman Tuhan yang benar, yang seperti apa. But when he repent, he understood what God meant by Dia merasa dirinya sungguh-sungguh orang yang penuh dengan dosa. And he felt himself someone who are full of sinful deed. Dalam hatinya dipenuhi dengan dosa dan kejahatan. In his heart, he full of evil things. Dia ingin melakukan yang baik. He want to do a good things. Tapi yang muncul, yang timbul itu justru kejahatan. But his action is actually evil things. Sehingga dalam 1 Timotius pasal 1 ayat 15 dia berkata seperti ini. So in the 1 Timothy, he said this. Perkataan ini benar dan patut diterima sepenuhnya. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang berdosa. Dan di antara mereka, katakan apa? Akulah yang paling berdosa. So he said that he is the greatest sinner. Pada akhirnya Paulus menyadari, So akulah yang paling berdosa. Paul realized that he are full of sinful deed. Satu kesadaran diri bahwa seluruh perbuatan hidupnya sungguh-sungguh tidak berkenan di hadapan Tuhan. Dia hanya membutuhkan belas kasihan daripada Tuhan. He realized that in his life, actually he need the grace of God. Saudaraku, itulah petokos. This is what Petokos say. Mari kita dalam masa raya Prapaskah ini. Let's us in the pre-Easter time. Hari Rabu kita masuk dalam Ash Wednesday, Rabu Abu itu. Wednesday, we're going to enter into Ash Wednesday. Mari kita membawa diri kita untuk sungguh-sungguh menyadari diri kita. Let's bring ourselves that we realize about ourselves. Bukan dalam perspektif diri sendiri atau manusia. It's not in our own perspective or human perspective, Tapi dalam pandangan Allah. but look into the eyes of God. What is God's perspective about Kita it? orang-orang yang begitu najis, begitu cemar, begitu jahat. We are someone who are full of sin, full of evil thought and deed. Dan kita hanya membutuhkan Yo in Fen Ai, Jung Tien Erlai.
So we only need God's love in our life. Kita membutuhkan kasih dari surga, menyelimuti, menyelamatkan hidup kita. We need a love from the heaven that is embrace us in our daily life. Mari kita tundukkan kepala, kita berdoa. Let's bow and pray. Tenangkan hati kami Tuhan, Calm our heart, God, supaya kami sungguh-sungguh boleh melihat siapa diri kami di hadapan-Mu. so we are aware who we are in your sight. Seringkali kami masih merasa diri benar, Most of the time we think we are right. merasa diri menjadi orang yang baik. We think that we are a good person. Ada hal-hal yang kami banggakan dalam hidup ini. There is so many things that we can boast about, take a pride on in our life. Namun Tuhan, saat ini Tuhan Yesus berbicara untuk kami. But God, we ask you to speak into our life, in our heart. Berbahagialah orang-orang yang miskin, petokos. That we bless someone who are poor in the spirit. Tuhan beri kesadaran kami bahwa kami adalah orang-orang yang petokos. God, make us aware that we are a talkers person who are poor in the spirit. Kami hanya membutuhkan belas kasihan Allah untuk kami hidup. We need your grace, your mercy in order for us to live. Ketika kami menghidupi atau berjalan di dalam kehidupan ini, kami memang harus berusaha. It is true, when we walk in our daily life, we have to take a lot of effort. Kami harus bekerja untuk hidup. We have to work in order for us to live. Kami harus survive untuk hidup. We have to survive in order to live. Tapi untuk hal-hal yang rohani Tuhan, But sometimes in the spiritual being, tidak ada kekuatan, tidak ada potensi, tidak ada kemampuan kami selain belas kasihan Allah. but in our spirit, we don't have the strength and the potential, but only through the mercy of God, Kami perlu Engkau Tuhan. that we need you, Kami butuh Engkau. that we need you. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amin. Amen. Tuhan berkati. God bless.